Slam Rebbi fell-awen, bonjour, azul. Akka tettwalim, d Mass Ḥmed Uyeḥya, l'ancien chef de gouvernement, l'ancien premier ministre, iḥeḍren ass n lǧemɛa, le 23 novembre, yiwen unejmuɛ i d-yexdem ukabar-ines, le RND, i la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri, anda Mass Ḥmed Uyeḥya yenna-d, yehder-d ɣef kra n tlufa i yeɛnan tifranin akini, i yeɛnan akabar-ines, i yeɛnan Lezzayer en général. Nxeyr-awen-id kra les extraits, ad sen-id-teslem amek i ten-id-yenna. Tanemmirt. Tarzeft ɣer tmurt Imaziɣen, ɣer tmurt n Ǧerǧera, adrar-agi d-ifkan di leqrun d leqrun adfel d isaffen, u yerna yefka-d izmawen i tmurt n Lezzayer anga ma tella. Adrar n Ǧerǧera i iḥarben f warraw n tmurt kul mi tella twaɣit. Adrar n Ǧerǧera i d-ifkan irgazen d tilawin i ibedden f tmurt n Lezzayer di leqrun d leqrun. Ur nezmir ara ad nebded di Tizi Wezzu ur nettreḥḥim ara daɣen f warraw-nneɣ i iruḥen d asfel f Lezzayer, f lḥurriya, f lehna, f tmaziɣt, di ccahr août, di ɛam 2001. Courage kan, aytmaten. Tamurt n tirrugza dagi. Mačči d takemmuct n lirhab i d-iqqimen, ay yesseɣlin lkuraj-nwen, ḥaca. Imaziɣen tesɛa snat tefsutin zik. Tafsut tamezwarut ass 19 mars 62, asmi Krim Belqasem, ad as-irḥem Rebbi, s yisem n ddewla n Lezzayer, ɣas ur d-newwi ara istiqlal lweqt-nni, stenyan d Iṛumyen bac neḥbes ṭṭrad, bac nteddu ɣer lvuṭ. U lmujahidin n tmurt n Lezzayer semman-as Ɛid Nneṣr. Ihi, tafsut tamezwarut nesɛa-tt di 62. Tafsut tis snat, ɣas ma tedda-d cwiya n lhul, cwiya uɣilif gar-aneɣ. Tafsut Imaziɣen, 1980. Acuɣer ma ad truḥeḍ ad tessufɣeḍ lekwaɣeḍ-ik, ad terǧuḍ? Neɣ kter, bac ad tessufɣeḍ lekwaɣeḍ-ik tefka ddula baṭel, tikwal ilaq ad tefkeḍ tajat. Ula d lḥukm n liɛdam, la peine de mort, neɣ tamurt-nneɣ ur la teṭṭebbiq ara si 93. Nekni deg ukabar-nneɣ neqqar ilaq ad tettuṭebbeq di tlata lḥalat. Win ara yawin amdan, prise d'otage. Win ay yeznuzun la drogue, maca teṭṭfen yesɛa yiwen n gram di lǧib-is, ad s-d-ifk Rebbi ccfa i winna. Win ad ak-d-yawi iqenṭaren bac ad iṣreɛ fell-awen. Neɣ win ay yettakren lmal n ddula, lmal-nwen, s imelyaren. Ad irnu Rebbi di lqedr-nwen, ncallah.